muranyumva musore hitamwo umukobwa ahuriranye n'iyerekwa ryawe iyo ugiye ni kure reka ndabaha akarorero mu gihe uri nka Mose hanyuma nturongore umukobwa azi ubwenge ntuzokoroherwa byose bivana n'indoto zawe byose bivana n'aho uri kuraja hariho abagore bishe indoto z'abagabo nutagira hange kuri kurahitamwo uzogira urugo rumeze nabi kazoba gasho ntuzogasohokamwo uzokagumamwo kuko Imana ntiyemera divorce uzokumva hari akarimbi kari muri wewe nimba uno munsi ukiri ngaho bisigura yuko ufise umugambi reka rero mariage tumukomera iyo mariage itagukomeje ihinduka gasho mugenzi mvuze nti biravana ndasubiyemwo biravana niyo uri kuraja ndasubiyemwo kandi biravana niyo uri kuraja mvuze nti biravana bamvuze nti biravana naho ugomba gushika mu buzima nimba ufise indoto yo kuzokwicarana n'abantu bahambaye abaperezida utegerezwa guhitamwo umuntu azovyifatamwo neza utegerezwa guhitamwo umugore azi kuvugisha abakuru umugore azi kuvuga imbere y'abantu imbere y'ishengero umwe ataje imbere y'abantu ngo atangure kuvuga ngo biravana niyo uri kuraja hitamwo umuntu ashobora kugushikana kuri uwo mugambi Imana yakuremeye ishuri ry'abarundi bose guca bugufi guharirana gusubiza hamwe iterambere ndetse no kuroranirwa mu kirundi baca umugani ngo hakuzimira wozegura kino gihe hariho ingo zibayeho neza hariho ingo babayeho mu mahoro mu munezero ariko izo zisigaye ziri kurushi hari rero n'izirirwa zirasambuka mwava mumbaza muti mbega izo zisambuka abo bantu ntibaba bakwiranye bo sinibaza yuko abo bantu baba bakwiranye kuko abakwiranye neza abasanze bahuriranye uko gusambura ntaho kova abantu benshi rero igituma usanga badakwiranye bitumwa n'ibintu byinshi ubwa mbere hari abantu babona imyaka ibajanye ndavuga ku bagore canke ku bakobwa agaca agira ati are homba homboka jewe aho ngeze uje wese ndamwemera voilà urumva umaze kuvuvudikira ukajana n'uwari we wese amahirwe menshi nuko uza gusanga uwo muntu ibiri muri we n'ibiri muri wewe bitandukanye cyane aho rero mwatanguye kubana wampaye inka ugatangura kubona yuko uwo muriko murabana kabisa atari inimero yawe ugatangura kubona yuko wihenze aha rero umunezero ubutanguye kukujana aha haca hatangura kubaho ibintu byo kutumvikana ubwa kabiri hariho abantu bihutira kurongora kubera babonye naka afise amahera ashobora kuba ari umugabo canke ashobora kuba ari umukobwa ukamukunda kubera afise amahera ntumukunde kubera ukwari voilà ukagira uti jewe hamwe urya yontwara canke hamwe notwara urya noba nogoroye kandi ntiwihenze amahera ariho mbere ugira no mu modokari nziza y'umuzagazaga ariko rwa rukundo wa munezero ukawubura ivyo nivyo abantu bibereyemwo kino gihe ugasanga barafise amahera menshi mugabo ugasanga no kuvugana n'Imana mpa ubwa gatatu ingo nyinshi zibayeho nabi kubera ubukene buriho
ubu kubera ubukene buriho, umuhungu canke umukobwa yumvise ico bita umudiyasipora, mana yanje murambaga, ubwa mbere na mbere yumva inoti ati idolari rizokoroka, ndashitse i Buraya, ndashitse muri Amerika, ndashitse muri Australia, voilà, ndashitse muri Canada. Mugasa n'abakundana, mugabo muri wewe ukumva yuko utamukunda kabisa. Uti mugabo ko ampa agafaranga, reka ntaco ndamwereke ko ndamukunda. Mbere ucibwira n'amahirwe, uragurutse, uragiye, uramusanzeyo. Ivyo ntibimarana kabiri. Abo ni bamwe uza wumva haciye gatoya, haciye umwaka ngo bahebanye. Hari n'abadakwiza umwaka bagaca barusambura. Ibituma ingo za kino gihe zisambuka sinobivuga vyose ngo ndabirangize, ariko ivyo nivyo bikuru. Aha uyu mupasiteri Pastor Joel yariko aratubwira ingene umuntu akwiye guhitamwo uwo bazokubakana. Nivyo abagabo benshi ico babanza gushima umuntu ku mubiri, bakabanza isura barayiraba cane, ingene umukobwa canke umugore yubatse, bararaba taye, mbega aravyibushe, ari mwayene, n'umumaneke, n'ibintu vyinshi baraba. Ariko Bibiliya iraza igaca ivuga iti akazuru gusa karahenda, voilà. Iti ariko umugore yubaha Imana aragahezagirwa. Urumva yuko uri kurahitamwo ntiworaba ku mubiri gusa, hitamwo umuntu ufatiye ku ndoto ufise. Wipfuza gushika he? Wipfuza gushika kuki? Voilà, nirihe yerekwa ufise? Iyo utaramenya iyerekwa ryawe neza, aha ni hamwe mujana n'uwari we wese. Ukamuraba ku mubiri, ukamushima, cyo mukobwa ni mwiza, afise ibisusu, afise taye nziza, ukagarukira ngaho gusa. Voilà. Nivyo ugarukira ngaho gusa, ahubwo uramubaza impana afise, cyangwa uramubaza nawe ibiri muri we, ukumva yuko ivyo bintu biri muri we bizogufasha, bizotuma ushika kuri rya yerekwa ryawe, bizotuma ushika kuri wa mugambi Imana yagutegurira kuva kera kugira ngo ugenderemwo. Voilà, azogufasha iki? Ni yahe ntererano azanye? Uzokenera gusobanya, aguhereze amasobanyo. Uzokenera gushira ku itafari, akuzanira ubudonko. Uzokenera gufyatura amatafari, akuvomera amazi. Ufise iyerekwa ryo kuba pasiteri, urakeneye umukobwa akunda gusenga, akunda ijambo ry'Imana. Voilà, ukeneye kumurimyi mworozi, urakeneye umukobwa akunda ivyo bintu, mukobwa adatinya gushira ukuguru mu mase canke gukora mu mase. Voilà, agira ati sheri, aya mase tuyakoresheje n'amase meza cane, birashobora gutuma twimbura umwimbu mwinshi cane. Ufise iyerekwa ryo kumukomeretsa hambaye. Voilà, umukomeretsa zo kwamaja kurangura mu Bushinwa, mu Buhindi n'ahandi. Ukeneye guhitamwo umukobwa akunda ibintu vya commerce, umukobwa azogufasha, umukobwa azogutera intege. Voilà, urumwigisha, urahanura abantu, uteramika abantu. Voilà, wigisha ibi na biriya. Urakeneye umuntu azoza kugufasha guteramika abo bantu, kuremesha abo bantu, guhanura abo bantu. N'umunsi nagomba tugerageze gufashanya kukuntu izi ntambamyi zohava. Umuntu akamenya ati bivanye n'ibiri muri jewe, ndabona yuko nohitamwo umuntu ameze uko.
Voilà, ico kiraza gufasha cyane. Reka twisunge ivyo umukozi w'Imana yavuze. Bantu b'Imana, nkuko Pastor Joel yabivuze, iyo ubanye n'umuntu mutumvikana, umuntu ibiri muri wewe bidahuye n'ibiri muri we, mwibera mu muriro muri gihonomu yo ngaha kw'isi. Ibi bintu bine birahambaye. Utegerezwa kumenya ico urondera mu mugore canke mu mukobwa. Wumva co gukwega mu mukobwa canke mu mugore, utegerezwa kukimenya kandi ukaba witahura nawe. Hariho abantu bazanye ngaho inyama z'ubwoko bwose, impene, inka, inkoko, bati hitamwo, tora inkoko. Hariho abantu usanga bafise ico bakunda bagaca bahitamwo batabanje no guteba. Udatahura neza ivyo washize imbere, ibi bintu birashobora kugufasha. Umuntu arafise impwemu, arafise umubiri, arafise umushaha, kandi aba mu kibano mu bantu. Ivyo bintu bine birakomeye cyane muri mariage. Hariho abantu bakwegwa n'umubiri, abo babita abasexuel. Hari abakwegwa n'umushaha, abo babita abapsychique. Hariho abakwegwa n'impwemu, abo babita abaspirituel. Hariho abandi bakwegwa n'imigenderanire, abo babita abasosio. Reka nsigure, umugabo cyangwa umugore akwegwa n'umubiri, ugomba ufise ubwenge, ugomba ufise impwemu, ugomba ufise imigenderanire myiza. Utari myiza ntibishoboka ko bakurongora. Ninda meze uko ngaha. Jegihe nari umupagani uko niko nari imeze, ariko iyo umuntu agiye arakura birahinduka. Nico gituma umusore w'imyaka 20 udasanga araba bimwe n'uw'imyaka 40 n'uw'imyaka 60. Ariko imbere yuko ugira mariage wategerezwa kubanza kwitahura, ukamenya uti mbega muri ivyo bintu bine ni kiza imbere ya vyose: umubiri, umushaha, impwemu n'imigenderanire. Ukwegwa n'umubiri wewe araba umubiri nta kindi, araba umukobwa mwiza afise ibisusu ameze neza, umwe azosohokana nawe bakavuga bati rya muhungu ni danje, asa neza naho yoba ari kijuju, naho yoba adasenga, naho yoba afitanye ingorane na quartier yose. Uragira uti ngaha kuri zingiti cenda mutwaye kabisa. Umeze uko naduze ukuboko. Ninda meze uko. None ni jewe nyene nari meze uko. Okay. Nije nari umupagani je nyene. Ubwa kabiri abapsychique ira imbere cyane ubwiza. Bobo bashira imbere ubwenge, imyifato myiza. Ujya mukobwa aratekereje, ujya mukobwa araciye ubwenge, ujya mugora araciye ubwenge gose. Abapsychique hanini ivyo nivyo baraba. Ninda meze uko ngaha. Ndababona muri benshi, ni vyiza cyane. Umugwi wa gatatu bakwegwa n'impwemu. Utegerezwa kuba waravutse ubwa kabiri, utegerezwa kuvuga mu ndimi, Bibiliya utegerezwa kuba uyizi ku mutwe. Utegerezwa niburi kubura umuntu asenga amasaha 2 ku munsi. Murimwo mubakomera amashi. Umugwi wa kane n'abasosio, aba rero niburi utegerezwa kubura umuntu akunda mama wiwe, utegerezwa kubura umuntu azi guteka neza. Iyo afise urubanza utegerezwa kubura umuntu atwenga kuva ku ntango gushika ruhere. Abo rero usanga bafatanye cyane n'imiryango yabo, usanga ari abantu bafatanye cyane n'abagenzi babo. Udakunda mama wiwe bisigura yuko utamukunda. Udakunda papa wiwe ntumukunda. Udakunda abagenzi biwe ntumukunda. Nimba kuri wewe ibintu biza ubwa mbere ari uko umukobwa ateye mu kuremwa kwiwe, wewe ukwegwa n'umubiri, ngira ibanga ukwiye gukoresha. Ubu kubera abakobwa usanga bisiga bakagira makeup, utegerezwa kuzinduka mu gatondo ka kare, kuko wewe ukwegwa n'umubiri gusa. Utegerezwa kuzinduka mu gitondo rero akazabona watuye, ucumuzanira amazi utemugabo, banza wiyoge ukure ko ivyo wisize, banze ndabe n'uduhere twose ufise, kuko niyo twabana ivyo nivyo zozinduka mbona. Urashobora kumusanga asa ukuntu mugabo ari byo yisize. Ucubanza ugaharura kugira ngo ubone uko asa vy'ukuri. Tahura wokorera ku mubiri. Mwe hari umuntu yaje kundaba ati pastor, uyu n'umugore wanje mugabo si mwiza ariko aratekereje cyane.
murumva ko yari afise ikibazo yavuze ati si myiza ariko aratekereje. Murumva ko hari akantu kari muri we. Ni gute womenya yuko wewe ukwegwa n'umubiri? Wewe uri umuntu abona ubwiza bw'umubiri imbere y'abandi bose. Hariho abantu batabona neza. Wewe ariko naho mubara abakobwa igihumbi ugaca ubona uriya mwiza gusumvya abandi. Bashe naho bari kure uratoma kuti uriya. Urumva rero wewe uri umuko, amaso yawe ntiyihenda. Nuko umeze amaso yawe rero yakoreshe neza. Atari uko naho uzotangura kuvuga ngo uyu n'umusenzi akomeye mugabo si mwiza. Ninde yabikubajije? Ariko wowe nyene urabizi. Ubwa kabiri uri uw'impwemu ugomba kuraba umukobwa canke umugore mwo kubakana nguko kuzobipima. Uzomuhamagara umunsi umwe uti ingo dusenge. Nawe ushobora kuba ugomba nyene umugabo asenga. Aciye senga amasaha abiri yose urayakungutuje. Ndafise umugenzi yabikora uko. Uri umukobwa ugiye kumuramutsa mwasenga amasaha abiri mufukamye. Wewe nta kindi yakora atari gusenga. Nta gufite minenegwa icuri. Utanguye guhema ugatangura kugurura amaso gusenga bikakunanira wose uwi wawe kabisa. Canke yaje ukabigira n'ibigirankano ukavuga uti Bibiliya ivuga ukunuko ivuga kuriya imirongo yo muri Bibiliya ukayisuka ngaho azaca avuga ati ca hirya iyo mirongo uri kurambarira yo muri Bibiliya jewe weza ko nzoba umugore w'umupasiteri aho wamufashe ntiyoshobora kuba umugore wawe. Nimba wewe icurabirako ari ubwenge urabikora nyene n'ibigirankana ukavuga uti mbega wewe intambara yo muri Ukraine wiyumvira kwiki? Ikena ry'igitoro mu gihugu wewe wibaza yuko ryo bariva kuki? Nicahe gitabo umaze gusoma kikakunezera gusumvya ibindi? Kubgawe ubona ari ibihe vyotuma igihugu gitera imbere? Nizahe ngaruka wibaza yuko intambara y'Uburusiya na Ukraine bishobora gutera ku gihugu cacu? Azoca kubwira ati ivyo uri kurambaza nibiki? Ivyo aba Ukrainian n'Abarusiya je ivyo ndabizi. Canke umuhigitabo utigenda ugisome tuzogira deba mu kwezi. Ukwezi guheze uti ingo rero tuje kuri deba. Aca kubwira ati ivyo bintu rero jewe jana hirya wamufashe wo ntimukwiranye. Nimba ukarira cyane ivy'imigenderanire reka kuganira mwenyene mutwari wanyu. Nimba vy'ukuri wewe uri sociale ukwegwa n'ibintu vy'imigenderanire mutwari wanyu. Bashiki bawe bari ngaho, mama wawe ari ngaho. Umwe mama wawe uzi ko atoroshe ari hari umuzane ngaho yirigwe ngaho. Mama wawe rero atangura kuvuga ya majambo zubona shanga shigwa ajavuga ati mama bijya mbere n'ijya nyuma umbwira ibintu nk'ivyo jewe aho tumenye uti uyu siwe. Hamagara abagenzi bawe bose hanyuma urabe ingene abagaburira. Ari umuntu sociale bose azobagaburira kandi bakwigwa. Azobasereva abatwenze bagarutse ntibazokurondera bazoca barondera we. Nimba ari we vy'ukuri mama wawe ntazosubira kukurondera azoca arondera we kubera yumvise ko ari umukobwa wiwe nyene. Uwo mushobora gukundana mwebwe nyene mugabo adakunda abavyeyi bawe ntakunda abagenzi bawe ni kubera iki? Wamugerageje ngo urabe. Izi teste muzumva gute mwebwe mugwa kuye kangahe ga wampaye inka? Ibi bintu abatabibamwo canke abatabishoboye nta juru ryakorotse. Simvuze ngo bace bavana oya babandanye bengengana nkuko bemeranye, ariko ibi navyo vyategerezwa kuba vyiza cane. Iyo wubatse urugo muri kumwe n'umuntu mutahura ibintu kumwe, umuntu avuga ati ntegerezwa gushigikira mu ndoto zawe. Obama akiri umujene yarafise indoto yukuzoba prezida wa leta zunze ubumwe za Amerika. Mu ndabiri ingene yarameze umuntu nk'uyu akubwiye ati je mfise indoto zo kuba prezida wa leta zunze ubumwe za Amerika, nawe wowe ntavyo wokwemera wavuga uti wapi kabisa. Aha rero Obama ntiyategerezwa kurondera umukobwa wari we wese, yategerezwa kurondera umukobwa ashobora gutahura izo ndoto ziwe. Umukobwa ashobora kuvuga ati bebe sheri jewe ndemeye guhagararana nawe
kugira ngo dushike kuri izo ndoto. Voilà. Atari uwiwawe izo ndoto ntashobora kuzishigikira acavuga ati wahubwo urasara ivyo bintu uri kuranzanamwo nibiki. Hetu data ni wisarane. Bisigura ko Michelle nawe yumva ko hari ikintu yoterera mu buzima bw'abanyamerika mu guhindura ivyiyumviro vy'abanyamerika, mu guhindura Amerika. Acagira ati jewe ndavyemeye ko tubana kandi tubwirizwa gushika kuri irya ndoto. Umugore nk'uyu rero abaje gushigikira indoto zawe, abaje kugushigikira, no kuvuga ngo nimba wahora wiruka haba hasigaye yuko kuguruka, nimba wahora uri ipetroli ucuba essence gaca waka hakababa, muri torosha arahagararana nawe akagushigikira mpaka akaguma agira ati sheri ntucike intege naho bigoye irya ndoto dutegerezwa kwishikako, urugendo ntigorosha ariko bandanya. Ngaha Michelle aratubwira ingene bahuye nibikomeye ariko ngo bakaba bafise ukwizera gukomeye ko bategerezwa gushika ku ndoto. Mu gihe uri kuraca mu bitoroshe ukiyumvira nuko wohava uheba, nagomba ndabibutse ibintu twavuze ko twe n'umugabo wanje dutanguye urugendo rwadushikana ku ndoto ikomeye. Urwo rugendo akaba ariko rwahavuye rudushikana ngaha muri White House, dushikanye ku ndoto z'ubuzima bwacu. Nta kindi kintu rero cadufashije atari ubushobozi bwo kugira ivyizigiro by'uko ibintu vyiza bishoboka mu gihe ubikoreye ukongera ukabigwanira. Nivyo vyizigiro bikomeye mu buzima bwacu byadufashije kurengera amajwi y'ugukekeranya, kurengera amacakubiri, ishavu n'ubwoba. Ivyo akaba arivyo twaciyemwo muri kino gihugu. Ivyizigiro vyacu twagira duti niyo twakora gose hanyuma tukigirira icizere ushobora kuba ivyo aribyo byose twizeye, tutitaye ku kuntu abandi baduca intege. Oh la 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 la, aka kanyuma rero tarakabirya mana yanje. Iyo uri umusore ufise iyerekwa rikomeye cyangwa uri umugabo hanyuma ukubakana n'umugore adashobora kuguherekeza mu iryo yerekwa riba ripfuye. Basha ucuba ngaho nk'umuntu w'umushenzi ngaho, ariko urose umugore ameze nk'uko akakubwira ati sheri no ibi bintu n'ibijabo tubwirizwa kubishikako navyo genda gute mana yanje. Aha rero bazabona uri kuragurukira mu kirere bati none urya muntu ko asigaye agurukira mu kirere bimeze gute, ubasigaye ari Superman. Ntiwarose umugore gusa ahubwo warose inkorerezi, warose umufasha. Aha rero bivanye n'indoto ufise s'il vous plaît, nico gituma ukwiye guha agaciro gakomeye indoto yawe. Nico gituma udakwiye kujana n'uwari we wese, kuko ujanye n'uwari we wese adatahura indoto yawe, ya ndoto icipfa. Abantu bati mbega uyu mutipe wewe nibiki ko twahora tumubona ngaho yagiye he? Nawe ntibamenye ibibazo wagize. Obama yataronka icuma nk'iki c'umugore, muri baza ko yari gushika kuri ibi bintu. Ico gituma bavuga bati umugabo wese ahambaye kuri nosi inyuma yiwe haba hari umugore w'ubwenge, umugore icuma, mugore amushigikira. The hope that when people see us for who we truly are, maybe, just maybe, they too will be inspired. Aka kantu rero n'ubumara ni danje. Abantu bararyohera kuva mana yanje. Aravuga ati twari tufise ivyizigiro yuko kumbure abazotubona, bazobona ubuzima twaciyemo, nabo bazogira bati natwebwe turashobora kubikora, turashobora kubishikako. Mu gihe Afrika yoronka abagore canke abakobwa bafise ivyiyumviro nk'ibi, abagabo babo boca baba ibibiriti. Umugore wa Obama kabisa biraboneka yuko yatanze intererano idasanzwe mu buzima bwa Obama. Amwebwe ivyo ndiko ndavuga ntimubitahura. Obama yibutse ivy'umugore wiwe yamukoreye. Obama ngaho perezida amosozi arakoroka. Mana yanje. Michelle?
abantu barahumye bakoma amashi bavuza induru. Mu gitabo cya Bibiliya mu migani igice cya 31 ku murongo wa 28 ngo umugore w'ubwenge abana biwe bava hasi bakamuhezagira ngo n'umugabo wiwe nawe akamushemagiza. Ati hari abagore benshi isinzi n'isinzi bakora ibyiza ariko weho ubarusha bose. Mwiyumvire nk'umunezero Michelle yari afise umugabo wiwe ariko aramushimira imbere y'ishengero nk'iri. Uwo muryango ndawukunda gose. Michelle Laban Robinson, umukobwa wo majepfo. Mu myaka 25 iheze turi kumwe, ntiwabaye umugore wanje gusa nyina w'abana banje, ahubwo wambereye n'umugenzi mwiza. Waragize uruhara ntigeze ndagusaba no gusaba. Ubwo ruhara urugira urwawe, urukora neza, urukora n'umunezero mwinshi. Aya majambo gamana, aya majambo Bibiliya nibisigura neza ngo umugore w'ubwenge umugabo wiwe arahaguruka mu ishengero ry'abantu akamushemagiza. Voilà, nivyo vyibi turiko turaraba live. Umutipe n'amosozi yakorotse. Vyumvikana ko Michelle Obama yagize uruhara rukomeye mu buzima bwa Obama. Hari umuntu ashobora gukorera ikintu mu buzima amajambo na wewe akaguherana. Mwebwe bagabo ntimubona ko byari bikomeye. Voilà, ibi byerekana ko ivyo Obama byose yashitseko Michelle Obama yabigizemo uruhara rukomeye. Nimba utararonka umugore ndakwipfurije kuronka umugore nk'uyu aza gukorera ibintu bikomeye na wewe ugashika yaho ukorora amosozi kubera kubura ingene umushimira. Watumye White House kiba ikibanza ca bose. Warateye intege ubera akarorero keza urunganwe rushasha. Waranezereje hanyuma unezereza n'igihugu cawe. Rero bagenzi, nico gituma wa mupasiteri kazi avuga ati biravana naho ugiye, biravana n'indoto ufise. Umugore uzotora n'umuntu agira ati jewe nzokwitanga uko nshoboye kose sheri kugira ngo dushike kuri izo ndoto. Ndumva yuko tutazishitseko ntomererwa neza mu buzima. Bo navuze Michelle, ariko bivanye n'umuhamagaro ufise, umugore wawe ategereza kuza ari motive n'izo ndoto zawe. Nimba ufise indoto zo kuba umudandaza akomeye cyane, uwo mugore wawe ariko aragufasha kugira ngo ube uwo wipfuza kuba, ube uw'indoto zawe. Nimba ugomba kuba umukozi w'Imana, umupasiteri rurangiranwa, umugore wawe n'umuntu yemeye gukora ibishoboka byose kugira ngo agushigikire muri izo ndoto. Byoshe cyane iyo uri kurakora igikorwa wahamagariwe, umugore wawe akakuba hafi akagufasha kukibyosha. Ufise indoti yawe, umubebi wawe azoza kuwo muntu agufasha kugira ngo ushobore gushika hajya wifuza gushika. Ikigwa rero ntihagire ugifata minenebo. Ukajanwa n'ibishobisho gusa, ugafatana n'umuntu adashigikiye indoto zawe, atabona ivyo urimwo, atazi yugiye.
kumbure kubera yabonye ufise amahera, kumbure kubera imyaka yari imujanye, bizoba bigoye cane ko umunezero wowushikako. Kugira ngo ushike kuri uwo munezero, wewe nk'umusore, wewe nk'umugabo, banza witahure uriwe, ubanza umenye iyerekwa ryawe uri kuja hehe. Ni byiza ko ugiye kuresha canke ugomba ko mwofatanya urugendo, yoba atahura iyo uri kuraca. Ni byiza ko umukobwa imbere yuko yemerera umuhungu amubaza ati uri kuraja hehe, iyerekwa ryawe ni iyahe, indoto yawe ni iyahe, mbega jewe wipfuza ko nofasha iki. Umukobwa cyangwa uwo mugore afise impano iyahe wo kwifashisha kugira ngo uzoshike kuri za ndoto zawe. Umukobwa, izo ndoto uwo musore akubwiye wumva zegeranye n'ibintu byahora bidudubiza muri wewe, ukumva urabura ingene wobifata, urabura ingene wobikika, mugabo ntubona ingene wobikora neza, mugabo muri kumuka cubona ingene byogenda. Imba uwo musore akureheje akubwiye ati jewe nifuza guhindura iyi si ibe nziza gusumba uko nayisanze, mbega wewe nk'umukobwa uzoterera iki, uzomuterera iki kugira ngo ashobore gushika kw'iryo hangiro ryiwe. Imba agomba kuba umurongozi adasanzwe, wewe wipfuza kumufasha gute kugira ngo abe ico yipfuza kuba. Mariage si kurangura amabanga y'abubatse gusa, birarengeye ivyo. Umugore wiwawe Imana yakuremeye ubwa mbere na mbere bwobwo ategerezwa gukunda igikorwa uri kurakora. Kigira kabiri, naciye ntangura gukora ibitumbura. Ibitumbura rero jewe byaranyereye cyane ku buryo n'umufiance namuresha ngivuye gukora, twajanye gukora ibitumbura hariya mu Kamenge kuri terminus gatoyi. Icyantangaje nama nibuka nigiye twahuye na mabukwe nikoreye ibitumbura mu isashe mu gatondo, mpamagaye umufiance wiwanje kugira ngo afashe kubidistribua mu Ijabe. Quand nibuka ko ico kintu kubinyerekeye barambwiye mabukwe ati ukwerewe n'umuhimbiri, ariko je co narinzi nuko mbabarire atukorera n'umuhimbiri adandaza ibitumbura agira gute, mugabo answa narinzi yo ndiko ndaja. Umutipa aravuze ati answa jewe narinzi yo ndiko ndaja, nari mfise indoto y'ahantu ndiko ndaja. Ubwo buzima nyene umufiance wiwe niwe yamufasha kudandaza ivyo bitumbura. Mwende majambo uwo mufiance yari yaremeye ati sheri jewe nzokora ibishoboka byose kugira ngo dushike kuri iyi ndoto. Bazogombe badutwenge sheri, ni mpaka tuyishitseko. Voilà, uwo mufiance uri kuraresha ariteguye gukora canke kugufasha ivyo uri kurakora. Nimba wipfuza kuba umworozi, uwo mugore azokwemera gukora mu mase. Uti sheri hajya ahantu tubwirizwa kuharima ibigori tuhashira aya mase. Uti sheri jewe no mwaka numva ngomba kwitoza kuba umushinga amateka, uzonshigikira gasheri. Bara ucuraba reaction, ico wifuza kuba cose atogushigikira uwo ntazoba ari wiwawe. Umugore wiwawe nyene umubwiye indoto y'ibisazi, irabanza ikamuzungurutsa ati baka ibi bintu twobishikako nivyo. Ati sheri je ndavyemeye, indege irasha, ibi tuzobishikako, tuzokora ibishoboka byose mpaka tubishitseko kabisa. Reka kwihuta ngo nabandi bariko bararongora ngo nanje ntegerezwa kurongora. Ego mugabo, banza urabe uwo muntu murahuje ivyiyumviro, uwo muntu urabona yuko azokugeza kw'ivyo wifuza gushikako. Voilà, wewe warose ubu twariko turavuga, akaba ariko arakora ibishoboka byose mu kugushigikira kugira ushike ku ndoto zawe. Uramufata neza, nawe ukirondeza witonde urabe neza. Vyoba vyiza utevye, mugabo ukitonda ukagwa kuri wa wundi nyene, hako wihuta ukagwa kutariwe. Imana yo mwijuru nibampezagirire mwese. Reka twibananize rwa rugendo rwacu maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu atarashika mu ishuro ry'abarundi bose turamuhaye kaze.